Aduh, bete amat gue ini ya. Si Kopet katanya pindah rumah. Udah bener-bener dia sini pakai segala pindah lagi. Hah, gue telepon aja lah. Jota nelpon. Halo, assalamualaikum, Pet. Salam. Ah, gue mau main nih ke rumah lu. Ya udah main aja tak. Lu tahu gak? Ya kan gue kagak tahu, Pet. Emang lu pindah kemana sih? Gua sekarang di Gang Haji Kibul. Daerah mana itu? Lu sih kemarin kagak bantuin gue pindahan. Aduh, sorry. Kemarin gua ada job di Ancol. Ya elah, traktir bisa kali. Iya, ya ini sekalian gua mau traktir lu sekalian dah pokoknya. Asik. Ya udah ntar gua Sherlock ya. Ya udah Sherlock. Gua langsung OTW ntar ke sono. Kalau udah lu sampai Sherlockan lu. Oke. Yaudah kabarin aja kalau mau kesini ya. Ya udah, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Udah, gue prepare. Prepare. Siap-siap biar keren. Oke. Ah, udah rapi kan gue nih. Udah kece. Lalu Sherlock kan udah nyampe belum nih? Kan udah sampai Sherlock kan nih. Udahlah, gue langsung jalan aja. Kali aja di sono ada janda yang bisa. Enak kali kan? Lah, motor gua kemana ini? Kagak salah lagi nih mah, dipakai emak gua buat latihan balet. Ah, ada-ada bae dah. Baik emak gua, naik ojek lah tuh gua. Ah, tuh ada tukang ojek. Beneran. Bang. Bang. An. Ojek, Bang. Mana? Tahu Gang Haji Kibul gak? Gang Haji Kibul? Iya. Tahu, tahu, tahu. Berapa duit? 30 dah. Hah? 30. Jangan 30 dah. Berapa? 20. 20 begini. Ngantuk-ngantuk Oh iya, nggak salah, Bang. lihat. Heeh. 20 mau gak? Ya udah naik, ayo. Apaan? Ini ojek Oh, ini, iya. itu mah ojek. Ya, ojek namanya juga masih gendong. ngantuk. Aduh, gimana sih? Gelap bener dah ini dah. Balik, Bang. Gelap. Nih gini loh kalian. Aduh. Aduh, begini ya. Serah Udah, dah, naik dah. serah, serah. Lagu-lagu lu udah, Bang. Udah, ayo naik. Ayo, Bang, jalan. Ya. Nih namanya Gang Haji Kibul. Oh iya, nih. stop, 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 Bang. Stop. Nah, iya. Oh iya bener nih, Bang. Nih. Gang Haji Kibul. Bisa baca kan lu? Bisa lah, Gang Bisa. Haji Kibul. Ah, ah. Yaudah, Bang. 20.000. Nih. Mau ceritanya sih dua ceban doang sih. Kan lu nya juga Ya nggak ngikut, Bang, naik bisa, motor bareng perjanjiannya gitu. 20, Ya setengah-setengah lah, perjanjiannya Bang. 20. Kan lu nya ngikut juga. Gimana sih lu ah? Motor no, awas no. Motor. Daglok, mau capek ah lu. Hei, kabur lagi lu. Huh. Baru penglaris gua. Oh, gue tandain tuh dia tuh. Kesel banget. Aduh. Biar kagak tuh orang ya. Aduh, capek banget gua. Aduh. Terus kopet mana lagi? Gue chat dulu dah. Ah, kutil karet. Checklist atu lagi. Telepon aja dah. Ah, bener-bener bocah. Gak aktif lagi nomornya. Kagak ada orang lagi, sepi banget. Ah, udah gue nanya aja sama warga. Mana rumahnya nih si Kopet? Banyak bener ini rumahnya. Ah, tuh ada orang tuh. Gue tanya ah. Pok, Pok. Halo, Pok. Eh, Bujuk Busrak, ada orang. Pok, saya numpang nanya. Ya, mau nanya apaan ya? Tahu rumahnya si Kopet gak yang orang baru pindahan tuh? Yang baru pindah. Iya. Oh iya, ada sih emang yang baru pindah. Di mana, Pok? Sebelah mana tuh? Tapi di mana ya? Oh, di sono no. No, yang belok ke sono no, masuk ke gang. Eh, bukan bukan. Yang belok ke sono dah. Belok ke sono, masuk ke gang. Yang mana, Dalamnya. Po? Yang benar. Iya benar, yang sebelah sono. Sono nih. Iya, Ya udah, kasih apa ya? ya, sama-sama. Aduh. Capek gua muter-muter. Gak nemu-nemu. Papan jalanan sepi banget. Kagak ada warung apa? Aduh. Alah. Pakai segala lowbat lagi HP. Duh. Kopet, kopet. Kagak orangnya, kagak rumahnya, bikin gua gondok. Hah. Biar gitu juga dia CS gua. Lah. Ini nih. Gua cari dah rumah RT. Biar langsung ketemu. Kagak capek gua muter-muter. Lah, kok jadi nembus kebun begini? Wah, kagak bener ini mah. Ah, tuh ada orang tuh, gua tanya. Bang, bang. Iya, Mas. Mau nanya dong. Apa, Mas? Kalau mau ke rumah RT kemana ya? Rumah RT, oh di sono. Di sono. RT yang baru apa yang lama? Yang baru. Oh, yang baru di sono. Iya. Emang ada perlu apa, Mas? Saya mau nyari rumah teman saya yang baru pindah, si Kopet. Kenal gak? Si Kopet, si Kopet. Oh iya. Tahu, tahu. Tanya RT, saya nggak tahu. Alah, kirain mah tahu. Iya. Tahu kagak. Maksudnya tanya RT biar tahu. Saya emang nggak tahu, Mas. Oh, sono rumah RT-nya. Rumah RT di sono no. Ke kanan dikit, Nah, ntar ke kiri, kiri, ke kanan lagi, lagi. Di situ, Mas. Nggak nyublek. Nggak. Pokoknya kanan, kiri, kanan. Kanan, kiri, kanan. Gini loh, kanan, kiri, kanan. Iya, bener. Pokoknya di situ. Oke, siap. Kasih ya, Ya. Bang. Kanan, kiri, kanan, Mas ya. Ya, siap. Orang mana itu nyariin RT? Wah, bener nih kali ini rumah RT nih yang tadi tanyain. Kanan, kiri, kanan, kiri. Ah, nggak salah udah ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang, sini. Waalaikumsalam. Ada apaan, Bang? Ada apaan? Bang, nanya alamat. Alamat siapa? Tahu rumah si Kopet gak? Saya taunya Ayu Ting Ting, Bang. Kopet kagak tahu, Bang. Ayu Ting Ting mah alamat palsu, Nah, Bang. itu tahu. Ini rumah RT kan? Rumah RT. Ini mah rumah mantan RT, rumah RT yang baru sono no, no. Sono, terus ke sono. Ini bukan. Bukan. Ah, gimana sih? Lah, alah, lah. Lah, dia pingsan. Aduh, duh. Aduh, bahaya ini mah. Bisa berabe. Alah. Alah, alah, alah. Aduh, duh. Eh, orang nanya alamat malah pingsan lagi dah. Ah. Bang. Bangun, Bang, bangun, Bang. Sahur, sahur, sahur. Sahur, sahur, sahur. Sahur, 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 sahur. Bang, saya di mana ini, Bang? Ya di rumah saya, emang rumah siapa? Bang. Tahu rumah si Kopet gak, Dia Bang? minum dulu, minum dulu, minum dulu, minum dulu. Minum dulu, minum dulu, minum dulu. Nah. Enak ya? Air apaan ini, Bang? Kok asin-asin? Ya, air putih tadi campur tangan saya dikit. Udah habisin. Biar bertenaga lu nya. Minum dulu. Nah. Udah. Tadi lu nanya rumah siapa dah? Mas Kopet, Bang. Tahu kagak? Kagak tahu gua. Ya. Bang, boleh Jangan. pingsan lagi boleh gak? Jangan, jangan. Berabe ntar, berabe. Berabe jangan. Aduh. Udah lu coba lu telepon orangnya. Udah lu telepon belum? Oh iya, Bang. Apaan? Boleh numpang ngecas gak, Bang? Coba ngecas. Iya. Dari sini coba lihat. Colokannya sama nih kayaknya, kayak punya gua. Sama. Oh iya sama. Ya udah lu tunggu sini ya. Iya. Ya udah. Teh. Sampai maghrib begini. Abangnya kagak keluar-keluar lagi. Tuh, dah. Pet, Pet. Sampai lemes gua nyari rumah lu. Kagak ada yang tahu. Duh. Lama banget ya abang kagak keluar-keluar. Pet, Pet. Sini lu. Yota, lu ngapain di sini? Aduh, kacau. Kacau lu, kacau. Di rumah siapa lu ini? Sulit dah pokoknya, Pet, kalau dijelasin mah. Aduh, Si Jaki. Bang, Ini nih handphone lu. ini dia ngapain di sini? Tadi pingsan di situ nanya alamat sama gua. Mukanya pucat bener kayak gorengan pagi. Bang, kok lu kenal sih? Tadi gue tanya katanya kagak kenal. Gue taunya Jaki. Dia taunya Jaki, Bang. Tadi namanya siapa? Kopet. Kopet. Oh, Kopet Iya. nama lu? Gue yang di rumah lama dipanggil makanya Kopet. Oh, Kopet. Iya. Terus kalau pingsan tadi kenapa, Bang? Gue lemes, Bang, nyari rumah si Kopet. CS gua ini kan sono sini nggak ada yang tahu. Ini tuh gang sesuai warganya. Iya bener. Emang Iya. ngapa? Gang Haji Kibul. Nah, warganya juga pada ngibul. Iya bener tuh Ki. Iya ya. Ah, suwe lu pada. Aduh.